Moi drodzy, krótka relacja vlogowa. Nie, to nie jest Norylsk ani Moskwa, to jest Bytom. To jest Bytom na Górnym Śląsku. To, co się dzieje tu, przekracza, krótko mówiąc, ludzkie pojęcie. Powiem wam, że takiej burzy śnieżnej, takiej nawały tu przynajmniej nie widziałem od długich lat. Moi drodzy, ludzie uciekają, auta stają na poboczach. To wideo nie odda tego dobrze, jak to wygląda w 100%. Mam nadzieję w ogóle, że mnie słychać za tego wiatru, ale to jest po prostu niesamowite. To i tak to, co jest teraz, to już jest nic w porównaniu do tego, co się działo jeszcze 10 minut temu. No dosłownie widoczność na metr w porywach. Także udało się. Do Polski zagościła druga Skandynawia, druga Norwegia. Teraz jeszcze tylko poziom zarobków i będzie gites. Raportujcie, jak to wygląda u was. No tu wygląda mroźnie. Do zobaczenia. Mam nadzieję, uda się wrócić do domu.